cassa loro. Sentendo mi sta. Sì. Quello è.